qui veut sortir, une Tesla. Voilà, c'est vous entendez le sifflement de cette turbine. Alors là, le décollage est pour bientôt. La turbine est en pleine puissance. Ah, le bruit est très caractéristique. Alors vous avez entendu la puissance maximale de la turbine. Et là, notre voiture vient de sortir. Et c'est Solex. Oui. Alors que des voitures sortent derrière vous. Alors il faut que les commissaires de course, là, pour permettre la sortie des voitures. La voiture est vraiment en puissance. Elle est là, la Florida. Ah, c'est une Alpine. La nouvelle Alpine, elle est jolie. Ouais. Voilà, donc l'exercice, vous avez entendu cette turbine sur ce Solex. Lorsque la turbine était à pleine puissance, sur le circuit Albi, ce Solex a atteint les 167 km/h. Donc c'était vraiment extraordinaire. Donc c'est un Solex. Et à propulsion. Et maintenant, la parade est bien faite. Alors tous ceux qui veulent y participer, c'est bien pour rattraper la jusqu'à 18h, on va mettre en place tous les véhicules les uns derrière les autres, avec que la parade puisse se faire dans les rues du centre-ville.